Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Nembang garabi tayo amin kakabsat. Agyaman tayo manang kinaapot at tangabiyang tirabi. Nga hindi ka naman tayo tigundaway tapno tiniting rabi. Kat maramid man ti trabaho ni Apo iti broadcast, iti Ilocano. Nga panagiyada lapo, tinapatig na sasauna. Kat tangabiyang tirabi kakabsat. Kat siyak ni kabsat yung Buet Miguel, iti rekwerdo ng Pican Nueva Ecija. Iti kuan korko ni Brother Armando Kiray. Iti kongregasyon ti Barang. Nembang garabi, Brother Armando. Nembang garabi imot kuya. Manong At nga boyet. tirabi ng kakabsat. Kat sakbay ti intay pa nagtultuloy. Kat dumawat tayo pa iti tulong ti kaasi ni Apo. Iti pa nagkararag ti tangabiyang tirabi. Kararag ti kakabsat. Amami nga Diyos, nga man nakabalin ti amin. Nagyaman kami tat tangabiyang ti oras. Nga na kami manan Apo ti gundaway. Tapos ti kastapo Diyos kat ti dahi ti ngarabi. Kat maramid man iti trabaho, iti broadcast, iti Ilocano. Itangabiyang tirabi kat dawatin mi. Kapo ti tumulong, ti tunggal may sakada kami. Dagiti amin na po Diyos nga internet connection, tinadumado mga lugar. Kat si Kapo Diyos ti mangipay ti napintas nga signal, tat matikasta. Kat manggami nga nananay, matarosami nga nananay Apo Diyos. Dagiti sasaw mapo nga may bungay, may buray, tat tangabiyang tirabi. So ang mga tabing tirabi, dawatin iting kapanagtultuloy, iti panarabay, iti Espiritu Santo Apo, iso ti mangiwanwan, kabayatan Apo, iti dito yung programa. Itinagan na po mga Jesus, iti dawat kan kararag ni. Amen. Amen. Gyaman tayo kinapo Diyos sa tangabing tirabi nga ti Diyos kat nagimbag. Nitid naman ti tayo nga gundaway. Tapno ti Diyos tin tayo dayawan. Kana mga ganmanan dagiti napatig na sasauna. At ang araw din kakapsat kat mapantayin dagiti kapkablaw, dagiti kakapsat kat operator kat dawatik nga plasma man dagiti Gilbert Abara. Amen. Kuna na dagiti kablaw ti mesa kapsat tayo. Salamat ni Nanay Elizabeth Dapon, manipod jay ili tinampikwan, naimbag, ngarabi, kada tayo amin kakabsat, patay dayaw ni Apo, dahil ti kablaw, ti may nga nanang tayo. Salamat ti kabsat tayo pa, nga ni Sister Raquel Ordonio, manipod jay paniki, naimbag, arabi, kakabsat, ay ti kabraw na ni Sister Raquel. Salamat ti kabsat tayo na ni Maridel Javier, ti rekwerdo, amen, kunana. May kabsat ko nga ni Sister Claire Caracas, naimbag rabi tayo amin kakabsat, madalayaw ni Apo. Ay ti kablaw ti kabsat tayo. Salamat ti kabsat tayo pa nga ni Linda Iglesia, naimbag na rabi tayo amin kakabsat. Ay ti kablaw ti may sa kabsat tayo. Salamat ni kabsat tayo nga Rose Gabriel, naimbag na rabi tayo amin gagayam kan kakabsat. Intay man agdaydayaw iti Apo itay nga Dios. Imas to pinta sa Apo iti kablaw ni dating kabsat tayo.
Sister nga Rose. Tamot ni kapsat tayo nga Virgilio Sabala, bibuya manipudjay balawang panikitarlak. Naimbag garabi tayo amin kakabsat, madaydayaw iti Apo. Aji ti Amen. daw ti may sa kapsat tayo. Isa pa yung kablaw ni kapsat tayo nga Maribel Blanco. Naimbag garabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ni Apo tayo a Dios. Ay ti kablaw dagiti kakabsat, kapsat ti panagtultuloy, ket hantay liplipatan nga karitan dagiti kakabsat nga i-share iti nga programa tayo, i-like, i-follow, i-subscribes. Iti nga programa dagiti ayatan tayo ti panagbiag dagiti gagayem ket mabuya dati daytoy nga programa iti Apo. Ket may Amen. nga pakdar iti daytoy nga programa tayo kakabsat ket mabuya tayo DJ YouTube. So nga nulo ka tayo YouTube mabuya diti online broadcast ti anipud ti Martes, Miyerkules ken iti Huwebes. Ket kakabsat at nga ti rabi ket sakbay ti panagtultuloy ket kitaan tayo kakabsat dagiti kablaw dagiti kakabsat tayo nga simangbay iti kasangay da iti daytoy nga lawas ket buyaan ti kakabsat dagiti kakabsat tayo nga dimteng ti kasangay da. Amen. Amen. Daragsak ka kasangay yung kakabsat ket ti Dios kumati mang bendisyon kada kayo nga ti Dios ti menayon ti adupay nga tawen ket maramat na kay ni Apo nga agserbi king pana. Ket tatangar kakabsat sakbay ti panagtutuloy ket makangagtay ti maysa nga sonata. Ti Paulo ti surata kakabsat nga ti mga gang ket sarakak tuking ka ipayday ti kapsat tayo ni Tatay Rodrigo ken ni Nanay Pubitan manipud pa jay Niagara, Canada. Dingken tayo kakabsat dayti ipayda nga sonata at nga bingkarabi. Amen. Likudak bagik sarakit tukin ka. Nabayag ataw tawin, inanat sapsapulin, iti adu alulwagin langin sin. Jak binayaran ti presyo, kenin terenti biagto, nayaw awanak, iti kinadakis ko. Ikudat bagik sarakit tukin ka, oray matayak, sikat makita da. Oray lakamay tita, masaragat tukin ka, likudak bagik sarakit tukin ka. Idi agkarkararagat, Jesus nagsao kanya, ket alaim ti krus mo sorotin na. Nagbigatin ti matay, ken may lansakin kwa na, biag tumapo ka, sarakit tukin ka. Ikudat bagik sarakit tukin ka, oray matayak, sikat makita da. Oray lakamay kita, masaragat tukin ka, ikudak bagik sarakit tukin ka. Daranatin ang ugas ng bugot di kararwan, di man
manubot mang balay kanya Asol ko inikat na pusok dinalusan na Yang kumapukaw sa ratit tukin ka ikudak bagik saratik tukin ka Uray matayak sikat makita da Uray lakamay kita masarakat tukin ka Likudak bagik sarakik tukin ka awan to tiragsak ko Nga umay dita truno No awan kararwa iragpat ko Itin kong yakin pinsa O sare mapuita Mapukaw biyag ko Sa rakit tokin ka ikudak Bagik sa rakit tukin ka Uray matayak Sikat makita da Uray lakamay kita Masaragat tugin ka Lingkudak bagik Saragit tugin ka yes amen Amen. Amen. Salamat kina po Diyos. Kada ita nga nagpintas nga kansyon nga nailangitan manong boyet. Iti Ilocano version, iti let me lose myself and find it, Lord, to Thee. Amen. Salamat kina po Diyos. Ti nagpintas unay nga mensahe na ita nga kansyon nga nailangitan. Salamat. Kada timot nga kamsat tayo nga dati napintas nga timot da. Nga itat daton da iti sangwanan ti Diyos, iti pinagday dayo da. Iti apo, babae ni ti sonata, ano kansyon nga nailangitan. Tatagarot ka kapsat, at siya kumunti kapsat yung Armando, manipod dito yung barang panang-gitar lock. Salamat kina apo. Tatang rabii, dati ti mo na nagigimong, iti tangatang, iti dalan ti kinasanto. Tatagarot kapsat, operator, Stephen, kat mapantayo man kapsat, nagigi panagkablao man nagigi kapsat tayo dito yung online. Ni Wilma Flores Batalya na imbang rabi kapsat. Amen. Salamat kina po Diyos. Kapsat. Ni Martina Bumanglag na imbang rabi tayo aming kapsat. Matidayo ti Apo tayo a Diyos. Amen. Salamat kina po kapsat. Kastamot ni Lina Guillermo Biag na imbang rabi tayo aming kapsat. Amen. Salamat kina po katwada katatang rabi. Amen. Kasama ni kapsat tayo nga Wilma Garcia Fakunla na imbang arabi tayo aming kakapsat. Bibuya manipod jay binangonan. Rizal. Amen. Salamat kina po. Kasama ni Margarita Oficiar Manzon. Amen. Salamat kina po Diyos. Nakadwa tayo matatang arabi. Kapsat tayo manipod pa dito bunga bunebay siha. Amen. Salamat kina po. Katwada katatang arabi. Kapsat. Amen. Kasama ni kapsat tayo nga Daniel Dumrique. Amen. May isang nagasat arabi kakapsat. Na gundawayan tayo nga gundunga kiti sasaw ti apo manana ta iso ti masapol rating nga biag. Amen. Amen. Salamat kina po Dios. Kadwada ko matatang arabi kapsat. Tagarod. Kani Aida Meneses. Amen. Salamat kina po. Kano ta kakapsat ket madalan tayo dagiti prayer request na adaan dagiti GC tayo prayer warriors ket tultuloy tayo nga ikarkarara kakapsat ay ayeton nga kakapsat adu ti trabaho ni Apo dito Pilipinas ken adu dagiti kakabsat tayo nga masapul iti panagkakadwati nga panagkarkararag ken iti panagkarkararag tayo ket dengdenggen ti Dios kun nagarod dagiti sa santo ti Apo so nga Amen. tuloy tayo ta ayaten nga kakabsat nga kumarkararag para dagiti trabaho ni Apo ken dagiti kasapulan iti iglesia ti Dios ti Pilipinas.
Kan kastamat dagiti paspasalamatan mi dagiti absat mi nga sumusuporta trabaho ni Apo ken dagiti pinansyal nga masapol dagiti trabaho na ket salamat kada kayo kakabsat. Di GCash ket mamangtad kay latta. Ket dati garod adan di GCash number tayo, may flash nati kabsat tayo nga operator. Iti screen tayo nga mabalin tayo nga pamuspusan nga panging kabilan dagiti tulong tayo iti Iglesia ti Apo, ti panagtatapos dagiti kapilya ken dumadumapay nga kasapulan iti Iglesia ti Dios ti Pilipinas ken dagiti kakabsat tayo ket ni Apo kuma iti salamat kada kita nga daton yung kakabsat eten ta dayta ket maysa nga nasamit nga daton iti sangot ti Dios. Manong boyet dagiti pakdaar. Amen. Agyaman tayo dito nga pagdaar, nga bintirabi. Kat papantay pa yung kapsat mo, ti tultuloy nga ikararag tayo, dagiti trabaho ni Apo, announcement nga bintirabi. Ito na September 8, kat iso ti may ka-25 nga anibersaryo, dagiti kapsat tayo, jay Ditali, di Pakulaw, Aurora. Kararag ti kapsat, ti dito nga trabaho ni Apo, nga ti Diyos ti mangipay ti Balegi. Inton September 29, may ka-28 nga anibersaryo ti Iglesia ni Apo dijay Bonifacio, Kiblawan, Davao. Kararte kakabsat nga ti Dios ti tumulo mo kadakwada nga mangipay mo ti amin nga kasapulan danap no ita nga trabaho ni Apo Dios adupay dagiti maawis da ngagdingeg ken adupay nga tawon ti panangisilibra iti trabaho ni Apo ti nga lugar. Ket may samot nga pakdar pa iti Lunes iti Rabi. Kadeti kakabsat iti panagkakadwa nga panagkararag. Iti alas 8 iti Rabi iti online prayer meeting via Zoom. Kararag kakabsat nga sapay la kuma ket ti Dios ti tumulong kada tayo amin tapno agkakadwa tayo agkararag takuna ti Biblia ket dakkel iti marami ti nasged nga kararag dagiti anak na. So nga handay liplipatan iti Lunes iti Rabi alas 8 ket panagkaykay sa nga panagkararag. Katatang ti Rabi kakabsat, makagtepay ti may nga sunata nga ipay ti kapsat tayo mani pwede Dumingag, Mindanao. Ket iti paulo iti kantaan na ti Parabor ni Sister nga Abigail Orteliano Ramos. Daghan tayo kakabsat, iti ipay na nga sunata ita nga biyang iti Rabi. Amen. Di parabor nagsamitan dain sala kana iti napukawa ngem nasarakana biag ko itan naragsa
Amen. Nagpintas iti kansyon nga tinagan iti parabor ni Apo iso tinang isalakan katatayo. Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos. Karita nga dati nga rabii. At dati nasurok mo 40 nga live viewers tayo. Salamat kina po. Ti panang tanaw yun at nga rabii. Kapsat. Kanda tagarutan ka mabuhan tayo diti kapapatgan. Nga pasat na dati nga programa tayo. Iti panagtangag tayo. Iti sa ti Diyos. Nga ay dato nung ipaay na katatayo. Kapsat tayo nga jet batalya. Manipod pa dito Canada, the Niagara Falls. Manong jet? Bag nga, rabiyo kabsat. Agyaman na piniapot. Tigan ko na lahat na natin. Okay, sound. O, nalawag nyo. Mangag. Kanaktigon daway, tatno oray datuya at Niagara, Ontario, Canada, mabalin tayo nga kikasabat Ebanghelyo niya po. Amen. Ilocano pa, hindi aramadan tayo. So nga, giyaman na kinayapot at rabi nagiti agdingding, agbuybuya, manaimbag nga bigat yun dito eh. Alas 8, resi dito eh. Di agsapa. So nga, hasta ganti lubong, dati tayo baliktad. Bangir. Hindi agti. Na kayo, maturog pa lang na kami. Nag-ring kami. So nga, giyaman na kinapo, kabsat. May kasabata iti Ebanghelyo ni Apo. Dito'y aramid. Aramid. May salmo gam. Titi ko, awan ti awit ko nga Ilocano Bible. Narito'y application ko din cellphone. Kat ko na dito'y aramid. Aramid. Salmo gam. Salmo 85:6. Di na kamto aya pagbiaganan tapno ti ilim makaparagsak ken ka iti saludsod. Isa baling panagsasao o translation. Papigsaan na kami. Daka matatao. Ket idaydayaw dahanto. Iti sa baling nga translation na. May iti translation na matdayay. Kada bago tayo tuloy kararag tayo man, ang mami nga manakabali namin Apo, agyaman nakdeti nga kanito may kasabak ti Ebanghelyo. Tulungan na Apo nga may kasabak nga nananay Apo Diyos. Ikanak disirib, ikanak Apo ti Espiritu Santo nga mangkikinyak ti inspirasyon. Kaya disirib tatno may kasabak dagiti pagayatan niya Apo Diyos. Lalaro at nga panahon. Dakas ti lubong Apo. Tulungan niyo. Mapapigsa kami, mariing kami. Mapagbiag kami manan. Tatno lalano kami man serbikin niya. Apo Diyos. Kaya sidagan na Apo ti panagmay mo. Mapanunot ni kuma. Sika lang ti pagserben mi. Gana ti parumpalat. Tulungan na kami ng Espiritu Santo, garabi ka ti puso, lagi tagdingid Apo Diyos. Tinaga na Jesus nga Apo mi, lagi ti dinawat mi. Amen. Kaya ti Paulo na iti kahit kung kasabakin niya at kabsat, dakkel nga kasapulan ti revival. Yung English di revival ka. O panagbiag o pagbiagan. Kaya garo binasa tayo tatay. Kung nagarod ka, di na kam to aya, pagbiyagan, ay iti saludsod. Mabaling nga tatang panawan, dapat modern technologies,
Gaputi iti lubong, dakasan. Ket ko nagaron ti Biblia lumamiisto ti pammati. Dagiti adu nga tao. Ti kinadakas ti tao o ti nga lubong, lumamiisto ti ayat ti adu nga tattao. Anang ijay tattao no di ket ijay namati. So katat nga labi kabsat. So kay maten tayo ti sarili tayo no talagang adda tayo pa'y kiniapo. No kasapulan tayo ti ma-revive o mabiyag manan o mapapigsa manan. Dati nga lubong gapu ti teknolohiya adu ti agkakapsot. Ida nga malipatan da ni apon. Dagiti mga Kristiyano gapu ti dati modern technology dati kinadakas ti lubong aglam na mi ti pammati dan. So nga kuna nagarod kasapulan tayo ti dakkel panagbiag o panag-revival ti panahon tayo tatta. At dagiti makikita tayo no panagbiag ko na ma-revive dagiti tao nga natay spiritual, mariing damat o agbiag da kay rasa may salakan da, ma-born again da. Kaya ti maysa nga panggep tayo. Ti maysa nga panggep tayo dagiti namati mabaling nabbiag da idi ket na natay da tattan o kaya nabbiag da ngem agkukutel da. Dahil ko na nagarot ti maysa nga translation na papigsaen na kami daka a tattao. No maminsan kakabsat ay kinaado ti problema, kinaado ti adi garod ti tao nadakasan ti lubong nadakasan ket kumapkapo yan na maimpluwensyahan dan. Sumursurot namat ti sala ti lubong nagaron. Antay ko mga kasyay kakabsat no di ket agtultuloy tayo nga sabali iti nga lubong. Kuna nagarod dayay English ka peculiar masapol nga sabali tayo iti nga lubong. So nga kabsat tatangag agsapa tatangarabigan dita Pilipinas. Anya dagijay napateg nga kasapulan. Dagijay nga tanumadan tayo ti old fashioned revival nagaron dagijay daan nga panagbiagan o ma-revive ti tattao. Ket masapol nga nakariing tayo o siririing tayo nga kasapulan daytoy nga banag. Iti revival o kuna tayo nga mabbiag manan dagiti tattao dagano nga managbasol ay iti maysa nga panggep ni Apo ma-revive dagiti tattao nga managbasol tanatay da garud gapu ti basol. Ay iti bagbagay ti Biblia ti tao nga managbasol natay nga espiritual. Ay iti mabasa tayo jay Efeso 2:1. So nga kitaan tayo kabsat dito awan ti Biblia nga Ilocano so nga tuyak nagana ito yan. Ito'y Efeso 2:1 kunana. Panagdumati imon na kasaad ti agdamag. Ito magayde. Sorry sa bali ginabasa. Ket pinagbiag na kayo idinto anatay kayon gapu kadagiti panagsalungasing ken basbason.
So nga kasapulan ti revival, yung panagbiag. Tako na nagarod, gapu ti basol, natay ti tao. Natay nga espiritual, nabiyag gi bagina, natay mga espiritual. So nga, hantay nga, mabaling nga ibaga nga, uri, nga da relihiyon kon, uri da relihiyon nyo, kabsat na kayong dingding tata, ken dagiti makangagpay o dagiti agbuy-buya pay, ken makabuya pay daytoy, iti sursuro ti Biblia, ti tao nga na agar-aramid ti basol, natay, espiritual. Kaya na kay nasawan ti natay, agar-aramid ti basol. Uri niya nga relihiyon ti tao no agar-aramid ti basol, natay dita. Kaya nasawan na kay natay, naisina ti Dios. Mabalin nga agkarkararag met, mabalin met nga mamati, isuna ti Apo ngem di puso na kung nanagarod ti Biblia, daydayawen da tingiwat da ngem di puso da adayo. Dagar ti maysa nga nang ibaga ket idi hampay nga na born again, hampay nga nabiyag nga espiritual, agkarkararag kanumat. Ngem adda dudora dingdingan na kaya nga tani Apo, amoy ti tawo nga managbasol nadagdaggen. Isu nga kasapulan na ti mabiyag nga espiritual. Ket kun nanagarod ditoy 2:1 ti Efeso, ket pinagbiag na kayo idinto a natay kayon, gapu dagiti panagsalungasing ken basbason. So dagiti revival mabiyag a espiritu. Ay kararua nga natay agbiag babaen ti espiritu. Babaen ti espiritu ni Cristo agbiag tayo. So nga nagtatao nagbabawi, ito simple lang ti aramidin ti tao, agbabawi ti basol na, panahon na ti basol na, umay ti espiritu, biyagan na tayo. Ket ikaton na di basol, ay ti sursuro ti Biblia, ket agbiag tayo. So nga di jay no kitaan tayo jay 1 John chapter 3 verse 9 kung ano dito sino man ang mabukal iti Diyos, di jay English ka, no one who is born of God, no one who is born of God will continue to sin. Sino man ang mabukal ti Diyos, saan nga basol, pati bukal na nga na Diyosan, agtaeng kengkuana. Ket isu saan nga mabalin kag basol agsipud kada bukal iti Dios. Isu iti nabiyag espiritual. So iti kasapulan dagiti nagaduga tattao. Bilyon-bilyon nga tattao diti rabaw ti daga handa nga magtipod ng ebanghelyo. Adu met dagiti mga kaskasaba nga sekta ti relihiyon. Saan met nga pudno nga ebanghelyo. Isursuro da aging gana dati ka nagbabasol ka laktan. Imay ka ni Kristo ta isalakan na tayo ti basol. Kita nyo na yung panakaawat na diyan. Yung peso, mali. Talaga imay ni Kristo, talagang katin na ti basol. Tanuhan tayo nga agar-aramid ti basolan na ko na nagarin nga. Sino man nga nabukal ti Diyos saan nga basol. Dahil ti panggap ni Apo. Tawan ti managbasol nga makastrap di langit. So, dahil ti burden tayo tata o dahil ti nakariing tayo kumadita nga banag nga kasapulan ti revival ti adu nga tattao. Manmanulang ti Kristiyano. Ket di ilubong day kay ti community ti aming pasat ti ilubong ket di pagjiganan tayo. Luglugar adu ti kakarubang ang panginay salakan ti basol. Ikararag tayo isudan. Adu ti prospect tayo, di nangruna di karuba tayo. Agi karuba tayo kabsat. Ket ikararag tayo.
Ha? At makita ko dako matisilaw kada tayo na salakan tayo ti basol tapno maawis tayo isuda. Ket kunana kayo gurad show interest to that magkan tayo ti interest. Dapat ti Kristiyano kasla politiko. Ko na hindi kasla politiko. Kahit ko sa uwan. Ay ngay no dati masabat tayo. Hello muna tayo. Friendly tayo. Kan na ayay nasingpet tayo nga karupa. Diti Canada gijay ito no da masabat ko. Hello wala. Amat namin ng kaduan dito ay friendly da. Paski ko mati kasasaad tayo. Naiisam tayo kung madagiti tattao, friendly tayo, managgayon tayo. Si tayo mo nang makitungtong, si tayo mo nang ag-hello kanyata. Ket no umisan da, kasla da interest da, di katungtungan tayo so ta. Ibaga tayo ti ibanghelyo na ako. So, di kiti maramid tayo kapsat. Ket kuna nagarod ada di kantang na amoy da di kantang kwa ay ano yan? Ay di mo na naibaga. Di mo na naibaga kinyak kuna na. O di mo na naisang kanyak. Kita nyo da yung lyrics na dito yan. Tunggal sumango tayo datayo may sumango tayo ijay pagukuman ko na. Anyan nga panagsinay tunggal mapukaw agsangit danto ijay tadi mo lanaimbaga ni Jesus. Amoy dato ti sungsungbaran tayo niya ako. Masapol nga dati dadagsen tayo dagiti tattao. Tapno dumtong ti panahon awan to ti may baga ti tao kanya tayo. Di karuba tayo, di ayayatan tayo. Andan to may baga nga di mo laing baga kanya. Amoy na nga kanta. Nga ni Jesus iso ti lawag. Di dumaga iso ti ayat ko na. Inaldaw masabsabat ka. Amumat nga napukawak. Di mo na imbaga ni Jesus. Kita nyo na yan, danto ti sungsung batan tayo kapsat. Datay nga Kristiyano, datay nga namati. Uray niya nga diso ti papapanan tayo. No, dati gundaway nga makasabaan tayo suda, mabagaan tayo suda ti sa unya po. Ibaga tayo. Awan to ti pabasulan da. Kung nanagaro di Ezekiel, birukin nanto ti dara ni Apo dagiti tattao iti dakurak tayo. No saan tayo nga maibaga dagiti pagayetan ni Apo Dios. Kailangan kung panunuton tayo diyan. Masapol nga no danang ibaga nga dalawon tayo o papanan tayo di tao nga soy papanan tayo. Kaya no ibaga na nga ipanak apan ka man nagkasaba, apan ka man nag-Bible study di balay, apan tayo nga dagos, anday nga itantantan. Awan ti procrastination nga kung kunana. Dapat ti kararwa, uray tudtudo, uray napudpudot, uray nabannog kan, mapangkalak ta. Nadaduma, nadaduma karon, mga tayo nga istorya nga ayun ngay napanunot mo, yung kabel ti Espiritu Santo nga dalawom ni kastoy kada sakit na. Kaya intantan mo mat, mo mga ingkang kano. Kaya gayam, maatake gayaman, matayan. So, yung cardiac arrest nga kung kunana, yung tempatay ni Sister Baby ko, so, na kayong adda ti kuana,
dati sakit na nga kasta, adi high blood. Kanayon tayo agbantay ti pamati tayo. Sapol nga kanayon nga nasidigtekin ni Apo. Ka anytime, alain na tayo na Apo. Sabay, uray ada sakit tayo, no? Uray awan ti sakit tayo gaya. Makuha na tayo mat, matay tayo mat. Isa nga kanayon tayo nakasagana. Di may sapay nga siriring tayo nga kasapulan ti revival. Ti panagbiag, ijay ibalbalay tayo. Ibalbalay tayo, kung nagaroon, kita nyo ni Pablo. Dadadagsin na di kajay kuha na ka. Dito ay Roma chapter 9, Roma kapitulo 9, versikulo 1, 2, 3, kung nanatoy. Sa uwag ti punno, gapo keng Kristo, jak agulbod, ti konsensya, makipagpaneknek kanyak babaen ti Espiritu Santo. Nga dati dakkel aladinget ken rigat adi agrisat iti puso. Tanuma balin, tarigagayak asyak metlaen may lunudak kuma amaisina ken Kristo. Gabuti iti kakabsat ko, dagiti kabagyak no maipapan ti lasag. Sabali ti translation na pa dito, napintas pa yung translation na dito ng isang Ilocano, kung ano ti Roma, kapitulo 9, 1-3. Kung ano dito sabali mo. Roma, kapitulo 9, mali mo, parang dito. Gamin dito ibagbaga ni ko dito, adda ti kakabsat na, adda kabagyak, adda giti ay ayaten ng kadaraak ko na. Ket siya kumati may lunudan. Siya kumati may lunod di apon. Hanlang nga dagiti kakabsat ko. Kita nyo dahil ko ana. Dahil dadagsin na dagiti ay ayaten. Ni Pablo, ang umuti asawa na, umuti anak na, umuti pampanunutan na nga perme, dagiti ay ayaten na nga kakabsat, kadaraan na, kahit na magka may salakan. Kahit kung kuna nagarod, uray siya ti mailunudan mo na. Kahit hanlang nga isuda. Tayo dahil puso na talagang ay ayaten na ti pada ng tao nang runa dagiti kabagyan na kadarana nang runa dagiti kwa tayo dagiti ay ayaten tayo no dasawa tayo tayo may salakan giyan tayo kahit tayo may salakan kata dahiti karo diti macho pay itantay dito ay may isang babae nga ti kahit namat lumaing jay anak na. Ito'y Matthew chapter 15, 22. Matthew chapter 15, 22 to 28. Ket adto iti maysa nga babae nga taga Kanaan, rimwar kadagiti jay abedden. Ket nagikis akong kunana Apo, anak ni David. Kasyanak ti anak ko a babae maparigat launay iti maysa nga sairo. Ngem iso saan asimubat king kuana uray maysa nga sao. Ket imasidegdeg iti adalan na ket dinawdawat na king kuana. Akong kunada pagawidem ta iso agikikis iti likudan tayo. Amoy ni ako na daddo makasalang dengdengeg di ba kasla deti ka kaslag karkararag apo palaingon man diyan ako niluganan ti sa iro hindi nga nagsasaw ni apo no minsan kasla kasyeti no minsan nagkarkararag kasla ni apo hanga sumungsungbat ni apo silensyo ngem gayam
padpadasan na lagayan ti pammati daytoy nga babae. Kaslatin niya tayo mat. Kasi no, adda karkararag tayo, dawdawaten tayo. Kasta nga awan sungbat ni Apo, nagbayagan. Ket padpadasan na mat ti pammati tayo no kasyay. Ket iso ko na sumungbat ken kuana saan nga maibaon no dagiti no di ti kadagiti karnero ang mapukaw iti balay ni Israel kuana. Naibaon ka na yung suna dagiti taga-Israel, dagiti karkarnero, dagiti anak ti Israel. Isu ti nakaibaonan na, ano isalakan da. Ngem di babae may ket nagdaydayo ken kuana kung kuna nga Apo. Badang anak. Badangak. Ket iso simumbat ken kinunana. Sana may parbeng nga alaan ti tinapay dagiti anak ken ibakal na kadagiti uken. Dayi matimbaga dayi babae. Kuna di sabali nga translation. Di ba agay matinag nga murkat dijay babae mabalin nga kanen dagiti aso. Ngamin dagiti hintel. Iti ang nga Israelita hintel ti tawag da kanya hintel o aso. So nga apay nga alak apay nga ited ko dayti kanen dagiti Israelita nga ited pay ti aso na. Kung kuna namat ka di sanya Apo maiparbeng nga alaan ti kuna nagarod ka wen Apo ngem dagiti uken mamdamet kadagiti murkat narigreg iti panganan dagiti apo da. Kita nyo na tayo pammati na. Kaya damot ti murkat nga matinag di dagiti makan tayo mat dayay. Makiranod tayo mat ti panakaisalakan sa kanya nga hintel nakaranod ti panakaisalakan. Iti kasta simungbat ni Jesus kinunana ken kuana, o babae, dakkel ti pammatin. Kita nyo nagdakkel ti pammatin kasi kumakinya tayo. Maminsan ikarkararag tayo nga maisalakan dagiti anak tayo, maminsan o dagiti ayaten tayo kasta awan ti sungbat ni Apo. Ket kuna nagarod maramid kumakengka akas tari gagayam o tari gagayam ket imbag imimbag ti anak na manipud idi nga oras. Kita nyo dakkel pammati na. Ang nagsardeng kasi kumati ko ti panagkararag ti kay na Apo anday nga mapaay, anday mauma, nadadawdawaten ta kay na Apo lalo ti ayayaten tayo, no adda ti sakit tayo, o kaya lalo dijay hampay nga naisalakan ayayaten tayo ti biag. Ket datta ni Apo nga mangtarabay, mangsungbat dagiti kuha tayo dagiti dawdawaten tayo ken ni Apo. Ket ti maysabay nga makita tayo ditoy nga maadan ti panagbiag manen o revival dagiti pampamilya tayo. Kuna the greatest and the present need of revival around the family altars of the saints. So tatanga Rabi Kabsat, kuan tayo man ay kitaan tayo man iti pamilya tayo. Adda nga ti family devotion tayo nga mararamid bago tayo maturog ti Rabi. Minsan gapo ti modern technology karon imbis nga agkarkararag, agbabasa ti Biblia, agbuybuya ti TV. O kaya cellphone. Cellphone di ina, cellphone di anak, cellphone di tatang. Awanan, awan ti tinungtunganan. No minsan kasya ti mararami. Talaga kasya ti mararami din. Kita tayo nga Kristiyano tata, hanggang mga kasya ti maramid, dakkel ti sungsungbatan tayo dagiti pamilya tayo. So nga kabsat nga Rabi di tayo mo ti
awan tayo mati kasya nga banag, antayo ammo no inya ti mararamid. Daki nga tayo nga gamires, madan tayo mati kondiksyon, o madan tayo mati panagpanpanunot. Manmanuluangan dayjay pamilya nga agkarkararag, dayjay family prayer, di ba? Dayjay kanta nga family prayer nagpintas dayjay nga dayjay tatang dayjay karkararagan na dagiti anak na tano may salakan kuma. Sa bagay, no maminsan met o kadalasan nga rod nga kunana dagiti pamilya no dimmakkel dagiti anaken kanya-kanyang trabaho metten, kanya-kanyang panunot, kanya-kanyang trabaho o di mo nga maawis na duduman. Ngem adamet ti kari ni Apo nga kung kunana nga suruam ti ubing iti sao ni Apo ket hanang to malipatan dagitoy. Dayjay lang ti karkararag tayo no. Idi ubing da, mabalin tayo nga itin di kapilya, mapilit tayo isuda, ngem tatta narigatan, dayjay dati panunutan. Dayjay dat sarilidad. Di kahit da nagpapapananan, tahan tayo nga maawanan ti namnama nga dumtong ti panahon. Dagiti nangngeg da ta ubing da pay na napateg dagiti ubing nga makaraing ti pay. Dayjay kanay mo awitin jay pagdayawan, di ni Apo, di simbahan nga unada. Ket anda nga malipatan day nga impression di biyagda. Dayjay kuha ngay nag-compose ti Amazing Grace ni John Newton. May kasya tinaramid niya natin. Nabasag dayjay istoryana nga nagbalik. Idi ubing iso na karkararag ni inang na pero dimmakkel nga dimmakes ano kasi nga duduma dayjay anak tayo. Idi nagubing, idi naiyanak isuna dati may isang anak ko ni Joyce dayjay dayjay BCC tatta. Talo nga aldaw pa lang nga naiyanak ket inawit piti kapilyan. Kita nyo dayjay na. Ket no dimmakkelan hindi na met sila nalipatan na ni Apon. Di mo nga imawat idi ket ni Apo, imawat da ngem napukaw dan, nag-backslide dan. Ngem hantay nga mawawanan met ti namnama nga dumteng ti panahon nga umawat na met ken ni Apo manen. Nagserbida manen nga kadua tayo. Ket ti kararag tayo iti anak tayo mayawanan ta napatpateg iti kararruada, napateg ti kararruada. No kunana gar dayjay natandanan nyo di I accuse my parents. No minsan mabalin nga pabasolen da tayo met o pabasolen da dagiti naganak kenyada. Ta kunana gar dayjay pagpabasolen ka inang ko ken tatang ko na. Dagiti naganak kenyat pagpabasolen ka kunana, apay naited mo amin kunana. Inawit na kami dagiti pagbuya ngem di na kami inawit di Sunday school kunana. Inawit na kami di pagbuya di na kami inawit dijay iti kapilya. Nagdayaw ken ni Apo. Naited mo aming edukasyon ngem dayjay liblibro ngem amin nga naited di Biblia nga dayjay gaan ti biag nga agnanayon nga maummak mi. Naitedyo aming kasapulan mi. Dagdaga ba ng tilubong ngem awan met ti mansyon mi jay langit kunana. Kung mga dumteng ti panahon nga mapabasol da tayo kumamat dagiti anak tayo. Ket ni John Newton nga raw idi nagbalin nga slave trader iso na pay ti kapitan ni barko. Gilala ko ti adipen nang slave. Nangisip nga slave.
Ket nagbagyo di jay Atlantic Ocean, ayay barkuda ken asidegan nga maperden ken mapanji iyay dagatan iyay lumnedan. Ket hamat nagkararagso na nagparintumang nga Apo nalagip na ni Apo tano maminsan ke sabay napimpintas ti jay kasla baot, palagip, agyaman tayo no umadadayo tayo iti ni Apo ke palpalagipan na tayo sagsakit tayo o kaya dati maramid nga problema, mapasamak nga disgrasya ket nagbiag tayo pay. Kasla ken ni John Newton, nagkararagiso na nalagip na ni inang na. Dayjay nga aldaw ammoy dayjay nga aldaw inkarina nga agbalbaliw isuna, inkarina nga awaten na ni Apo, inawat na ni Apo, isu nga di bimabana isuna di barko. Ijay barko nga lugluganan da, napan di kapilya, nagpaneknek isuna nga inawat na ni Apo nga nabalbaliwan ti biag na. Isu na compose na iyay Amazing Grace. Kita nyo nagabsat. Nagpintas na di kasi nga bambanag, kasi kuma giyay anak tayo, giyay ayaten tayo, nga nakangngeged ti ebanghelyo, tadi ta mapabasol. Anda mga may baga nga di mo met nasao kenya. So nga di makita tayo kabsat nga great need of revival, mangrugi kumakin nga tayo, pakita kuma, dayay pudot ti pamati, ti kasaba tayo ti ebanghelyo ni Apo. Kaya isu nga tatanga rabi kakabsat dati nabasa ditoy iti nanganak ditoy nga sermon ko kabsat kuno na dati napanak nga balay kunana ket ti uso ka lang ide awan pay ti teknolohiya jay dati di sala nga dati damisaan jay ikabkabil lagi mababasa nga jay nya ti makita di jay. Dagiti duduman newspaper, magazine, comics, kasla di nga pambanawon kasi di kayo, di ba? No pangati urod ti balay, kitam niya di mababasa jay, dati health and home nga siya. Sabali. Kaduan comics iti Pilipinas iti ka. No baka amo man lang Biblia, nakakabil jay. Di ka pa'y makakita ti Biblia, nga pampanawon. Yung tatta sa balin. No pangkat yung nagtibalay, ada ti TV, naset ko man aramitan day kasla day ti aramitan day nga online, kasgilaan ko ma. Nga pagbuyaan dagiti nga dapat nga mabuya. Ito awan ti TV nga agpaiso, daway di cellphone. So nga, kaya ti dakkel nga lapod tatta, lalo iti kabataan tayo. So nga di da maribrivive. So nga andang pumigpig sa ti pamati. Tada iti nga cellphone, nadakes nga talaga dito no aramaten tayo nga ti dakes. No aramaten tayo ti kasla tatta. Antay mo makabuya no hanga dito nga cellphone. So kailangan may salakan tayo nga perme, mabalbaliwan ti biag tayo. Tapno daytoy nga cellphone nga aramaten tayo. Maaramat tayo ti panangiwaraga ti ebanghelyo. Maramat tayo nga may daydayaw tayo ni Apo. So da kayo nga kabataan nga agdingdungan tatta, karkaritin kayo nga ma-revive kayo nga talaga. Iti ti biagyo kini Apo. Tanong hana kayo nga kontrolan ti lubong, hana kayo kontrolan ti cellphone, kontrolin nyo daytoy. Buybuyaan ditoy, aramaiton tayo, agigay social media tayo, i-share tayo. Anya ti no bisitahan da dagiti social media tayo, iti Instagram, Instagram nyo, Facebook nyo, inya tinagyan na. Iti Wallyo, pati pa nagkawkawis yo. Makikita na tayo ti lubong. Iti bagbaga natin, di ba Kristiyano na ito kung wala na nagduma, nagbayagan na pikas iti pa nagsusuot na, kung wala na. Kasla
makiranranod tayo ti lubong, makikiuso tayo. Tapos tila isi-share tayo dijay timeline tayo. Ay ti kuman i-share tayo, kasla daytoy. I-share tayo kuman dijay timeline tayo. Dagiti karkararag tayo, dagiti mapakinabangan nga espiritual. Nadumduma, comment kayo nga comment dijay pati awan kapapayan na dumagduma comment kayo pati dijay politika, baybayan tayo nagitan. Kararag tayo dagijay gobyerno tayo, dijay na pinuno tayo tanno nga dayi tila bagbaga tayo, gobyerno ti tattao nga iti napateg kay kararag tayo dagiti tilubong. Hantay nga makiranod dagiti bambanag nga nailubongan no di ket espiritual. Ket daytoy i-share tayo dijay napapateg nga sao ni Apos. Ket agalwad tayo mat dagiti sekta ti relihiyon nga kasla ipromote tayo mat dapat i-promote tayo laeng. Daytoy ganyan tayo kasta daytoy dagiti kabsat nga dati reels ta nga ni Apo ti itantanok na, dagiti kangkanta, dagiti gimgimong. So dagiti ti tayo, i-share tayo dijay timeline tayo tano may kasaba tayo ti pudno nga ebanghelyo. Ket tumulong tayo ti trabaho ni Apo. Iti maitulong tayo dati iti awan ti kastoy nga ministry tayo kabsat, di ba? Awan ti kastoy nga ministry tayo. Ket impalubos ni Apo mula di pandemic, adda ti tatta nga ministry tayo. Ket agmaymaysa tayo kuman ditoy. Dagiti agijay agkaskasaba, Tagalog broadcast, agijay lalalo gijay basit ti kongregasyon da. Ket basit agbuya kenyada. No tayo nga Kristiyano, agbuya tayo amen. I-share tayo. No adda ti Kristiyano nga 500 ditoy Pilipinas, entero ti lubong. Kuna tayo nga pudno nga Kristiyano, 1,000 kunamon. Ket no i-share tayo dayta, 1,000 nga share, mano dagijay makabuya ita. Halimbawa siya kada ti more than 5,000 follower ko, i-share ko dijay timeline ko kaya lang na pinakadagit 5,000 nagpaiso ti followers ko dapat awan pa iti 2 nga gasot o 5 nga gasot nga ag-like o ag-reaction. Okay lang tama ti jayan. Basta may waragawag tayo ti ebanghelyo ni Apo. Tinaladladinget pati gigi Kristiyano di da nagla-like, di da nga i-share. No adda pa iti ajay Monday prayer meeting tayo. No dati time nyo makikadwa tayo dijay, makipagkararag tayo. Ano di may pakita tayo iti panagmaymaysa. Iti trabaho ni Apo. Kasi lang may agkadwa tayo, entero ti lubong na iya, kakadwa tayo, nagkarkararag. So nga kabsat katanga rabi, ajay ti kasapulan ti revival. Dijay umuna dijay sangkabalayan tayo, may asidit tayo maisuda, kata entero ti lubong, may kasaba tayo, tanong ti mapabasol da. So nga dating dadagsan, dakin niya tayo, may kasaba tayo kuma entero ti lubong. Una nagarod, this is the work and mission of the church. Ti trabaho ken mission ti iglesia tatta tayo kasaba tayo ti ebanghelyo ti aming nga tattao. So nga kun nagarod dayjay maysa nga kongregasyon, pwede ko makarit kayo maginya tayo. Talagang aktibo tayo kuma, iti purok tayo, ito'y ili tayo, baryo tayo. Kasaba tayo iti ebanghelyo. Kada kunana rod, kunana to every normal local assembly is a soul saving station.
Ay may isang lokal nga iglesia, may isang lugar nga titawag ket Pakaysalakanan. Kaya nasawan impluwensya kay ti lubong. Ijay baryo tayo, ijay ili tayo, antay nga ili tayo, di probinsya tayo, ijay Region 1 o Region 2 o entero ti lubong, da tayo nga Kristiyano agsilaw tayo kuma. Ramaten na tayo kuma. Tatno may kasama ti ebanghelyo, ano ato ti may salakan. Tatta dagiti nga ministry ti teta. Dahil nga ti may isang di ba ti may isang sign nga umasidig ni Apo may kasama ti ebanghelyo. Ti aming nga lubong agyaman tayo kay na Apo dahil nga teknolohiya. Ta urehan tayo nga magmagna, mapanaming nga kuano, dating makanggag. Iso nga ti marami tayo ag-share. I-share tayo kay gagayem tayo. Dagiti preaching nga dagitoy, group chat tayo, nada group chat yo. No dagijay batsyo kasi pamilya tayo, i-share tayo amin sa dati ti marami ta oren tayo nga mapan dagijay lugar da no mabasa da o magbuya da, mabasa da ti pudno nga ebanghelyo barbaran dagiti may salakan. Nga basit lang ni may salakan tatanga panahon because of modern technology. Manmanulanganan. So birukan tayo dagijay agbirbiro ko. No minsan dagiti dayjay kualanganan dagijay adayo nga lugar dagijay awan unay ti teknolohiya teknolohiya. Dagijay ubing ka agay ayam da pailaan nga dagijay cellphone dan ubing ta ay ti maysa nga makita tayo nga guilty tayo kuma dagiti parents nga nagubing pa lang dati ganda nga cellphone ni so ti kasla yaya tayo pagtarak nun tayo mayawan naman iso nga absat tangarabi the great need of revival. Kailangan tayo kasapulan tayo ti dakkel nga revival o panangriing o panagbiag manan dagiti iti lubong nang nangruna iti kongregasyon tayo o iti churches nga daging niya tayo iti Pilipinas. Kung tatagarabi ko so kimarin tayo ti sarili tayo, niya tayo pagkurangan tayo. Di pamilya tayo, nada pagkurangan tayo. Di panagpakasama tayo, pastor tayo, dati ti mga gangulo, nga panagbisita, mga kasama ti Ebanghelyo, aktibo tayo kuma. No makita tayo nga dapay pagkurangan tayo. Tatangarabi, iyasadig tayo ti biyag tayo kanya. At dahil lang ti may kasama kinyayo. Sat, ito tayo lagi ti angko. Amen. Nagyaman kami ni Apo ti deti nga rabi ti napintas nga mensahe nga hindi nagagan. Nga karit kadagiti anak iti Apo nga masapul nga ti Dios ti kanayon nga ingato tayo ti panagbiag tayo iti amin niya kita iti panagbiag. Ket sa pala kumata nagbalin niya karit ti tumunggal may sa kanya tayo dagiti sasaw ni Apo nga nagantay tatabing ti rabi nga dati nga sasaw na ako Diyos kita balin manan nga saliknib tayo tinalda nga panagbalbalyasat tayo diti rabaw iti daga. Brother Armando. Amen. Salamat ka na po Diyos. Dati nga rabi na patuyak yati sasaw na. Salamat din ko na. Dagiti nga bendisyon na ti karura tayo munin kakabsat na mapigsa tayo nga espiritualan. Salamat mo kada Brother Chet, kan ni Manong Boyet, kan kabsat tayo nga Stephen, ni operator kat nga rabi. Kan dagiti kakabsat tayo nga kinadwan na tayo ngana dagiti nga oras ket adaan so dati ayan tayo nga rabi kakabsat. Salamat kada kayo. Kan dagiti dumapay nga kakabsat tayo nga nang dati stars. Salamat kanya yung kakabsat. Kan salamat kada kayo amin kakabsat at nga rabi ni Apo ko mati pudno nga mong selected kita tayo ta madi ti panahon ta ket da bagyo dati tudo ni Apo ko mati mga saluwat kita tayo amin kakabsat kan
tumulong ti maysa kan maysa. Tagarot ti panagsira ti programa ket na kararag tayo garot ng kakabsat, ti panagsira ng kararag siya ti mangidang ulo ti kararagan ng kakabsat. Kamami nga nailangitan, naindaklan namin na po. Salamat. Pwede mo nang gundaway mo na nga inpayo mo kata kami. Salamat iti bendisyon mo. Iti karit nga internet ito nga iti sasao mo tangarabi nga ni waragawaga po. Salamat ka. Kaya ito na kami unay. Salamat nga ada na iti nga programa nga pumuspusan nagiti sasao mo tapos madano nagiti padami nga Ilocano ken nagiti aming nga tao nga madano na iti nga programa. Salamat ka. Tamong mangdadday diti pigsa. Ang mangdadday diti karit ken ti aming nga ti panagsalibukag ti na espiritualan nga iti nga espiritualan nga biag mi ako. Salamat ka. Ta sigaw unay ko managayat ni Dios. Tulungan na mi apo. Babae nagiti nga bambanag nga nagadala mi tang rabi saan lang ko mga nga nadagdag mi ni bukit nadikat madaan ti puso mi ken may biag mi diti nga sasaw maapo. Tapno bibkar kami ti pamati. Ken kinay nga bulballi apo. Pudno nga daytoy ti traon ti karuruami ti sasaw. So nga tatangarabi apo dawatan mi ti panagsalakid mo ti maysa ken maysa. Nga mangtad kanyami ti napintas nga panagturog iti Pilipinas ken itamat ayan na Brother Jet ket tulungan mo ti suda apo ti kasapulan damot ta bangir nga tao. Salamat apo at tangarabi ken amin garod nga mambanag kanang panagdaydayaw ket sublimi king kaapo. Itagtagay da ka. Di napatagunay ngalagan ni Jesus nga apo mi. Amen. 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 Ni Apo. Amen. Kamusta? Good night. Inter sa maruntungan nga programa. Amen. Stephen, ako ni Stephen.